Baza Nassor. Bonjour, monsieur le professeur. Merci, bonjour. Ma question est de savoir si la République centrafricaine est indépendante dans ses décisions, dans ses relations diplomatiques avec les Nations Unies. Explication. Montrez-nous l'impact réel de la France sur la politique centrafricaine de nos jours et dévoilez les noms des institutions. Ni laa, le nom des institutions, organismes, des entreprises ou des confréries mises en place pour pérenniser la dépendance de l'État centrafricain, car avec tout ce qui se passe, on ne sait pas qui est responsable de quoi. Je veux savoir vraiment la réalité des coulisses. Ah, tënë so mo tene ge so angangu tënë. Mo tene est-ce que taa-tënë kodro ti e so ayeke taa indépendant, hein? Il faut mbi tene mo vrai tënë na ndö ni titene mo ma. Asara tongana si akodro ti munzu so angba titene agboto e, tongana wala asara e baa mo tene tënë ti ngba. Il faut mbi fa iri ti a-institution so kue si asara si na a-entreprise na aconfrérie so aza na sese titene agboto kodro ti e lakue gi na ya ti popoto. Ni laa mbi tene mo mbi tene, depuis temps ti Boganda jusqu'à laso, atënë ti indépendance so e ma so, so ayeke indépendance. Si vous voulez l'indépendance, prenez-la. Atënë so Boganda aye so, Général de Gaulle atene na Boganda lani na Brazzaville laa. Boganda atene: parlez, parlez, monsieur le président de la France, parlez, parlez. Dites ce qui est dans votre ventre. Nous sommes là pour vous écouter. Ben, De Gaulle akiri na lo atene: mais si c'est l'indépendance que vous voulez, prenez-la. Hein, awa, gi tënë so atene laa, e tiri si e wara indépendance ni ape. Tongaso Algérie atiri si awara indépendance. Tongaso Guinée Conakry ake atene prenez. Non, non, non. Ni indépendance ti ni, ni ngba gi na ya ti mawa ti ni na monnaie ti ni. Mais na temps ti aBoganda, aye titene e ngba gi na ya ti AEF, Brazzaville akodro ti e, Dacko aga amu kodro ni so. Lo mu so, amu na lo gi indépendance ti gi sur papier. Et puis atene lo atene il faut lo ngba na ya ti communauté jusqu'à asara accord de défense na accord secret na lo. Accord so fadeso ayeke mbi yeke na même copie ni. Si ala ye mbi za na ligne ala diko. Jusqu'à laso, kodro ti e aye ti lo indépendant ape. E yeke indépendant ape. Baa gi ndo na le ti mo. Baa gi ti laso baa ndo le ti mo. Hein? La RCA est un pays sous tutelle. Nous sommes un pays sous tutelle. Sous tutelle de la France et sous tutelle des Nations Unies. Qui dit Nations Unies dit la France. Hein? Titene mbi tene tënë, baa mo tene mbi tene tënë zo ti buba ape. Mais tënë laa mbi tene na ala so. E ngba na gbe ti ngba ti amunzu so. Même si ayeke duti Nations Unies, mais ayeke kodro ti aFrançais laa angba ti commande e. Hein? Parce que arésolution ti Conseil de sécurité des Nations Unies, ayeke aFrançais laa ayeke penser, ala laa ayeke écrire. Na place ti e awe, ayeke e laa ayeke écrire ape. So ayeke vrai, ala ayeke penser ni kangbi si ala yeke écrire. E yeke gi République centrafricaine, que c'est un simple nom. Hein? Attention, lani atene RCA atene Rassemblement des crapauds abandonnés. C'était ça, hein? Hein? Amunzu aga ti hon lani so atene allez, ala ngba na République centrafricaine, rassemblement de crapauds abandonnés. Hein? Mo baa comment ayeke traîner e na ya ti bu awe. Hein? 12 000 militaires, a-entraînement, anyen, a-avion, anyen. Toujours, e ngba gi na ya ti popoto. A-uranium ti e, e peut titene e jouir na ni ape. Apétrole ti e, e peut titene e jouir na ni ape. Adiamant ti e, akeke ti e, anyen, ayeke hon gi na le ti e. E peut ti jouir na ni ape. Indépendance ti e laa e yeke na ni. E yeke na indépendance ape. Laso tongana Cameroun akanga lege na e awe. E yeke son gi son son na tere ti e ngbii, e te gi gozo, te gi agonda ti keke ngbii jusqu'à e ga encore gi tongana anyama na ya ti ngonda awe. E yeke ga indépendant ni lawa? Lawa laa e yeke ga indépendant? Mo yeke leke su ape, mo yeke leke bouton ape. Mo yeke na a-orange, mo yeke na apamplemousse, mo yeke na apapaye, nyen laa mo yeke na ni ape, amango. Hein? Mais mo yeke na jus ni titene mo nyon ape. Gi so amolenge ti afamille ti e ayeke sara na ya ti quartier ge, jus ayeke pete, si ayeke za sucre daa na afuku ti lait si mo yeke nyon. Mais akodro ti amundele aye, ala yeke nyon ni na kodro ti ala kâ pendere, et puis ti mo, amu na mo gi produit chimique. Atene dino tant, dino tant, dino tant. Mo yeke nyon. Hein? Hein? Mapa, mo tene nzoni mapa. Quand même, mangbere, asara mangbere bien, mo baa so kobe ti kodro ti mo laa mo yeke te. Mo te asa, asa, asa agere ti kondo so. Hein? Hein? Ala yeke te kâ, ayeke tokua na mo ge, tongana poubelle mo yeke te. Synchar afun. Mo yeke yoro na ya ti mafuta si azo ayeke vo na yanga lege ayeke te. A iri so atene indépendant. E yeke indépendant ape. C'est ça, hein? E yeke indépendant ape. Indépendance ni angba. Hein? Titene mbeni lakue so, lawa lawa so. Hon. Hon.